Sslam inu f lmaḥakim d lɛilmi. Ad ḥyan ṭṭalaba ccrafa iwrramen. Allah lwaṭan i d-ictkam lǧmaɛt. Kada lmasira tanẓra ma d walanti. Allahu aɛlam lqaḍi tḥqiq ijla ssaɛti. Ḥiḍiɛ lḥeqq n tmɣarin ur d-isawli. Lxir ikka d-igenna waya kan d-ikalli. Ya nur icekren-i sidi-s lgaran d lɛaqli. Lxir ikka d-igenna waya kan d-ikalli. Ya nur icekren-i sidi-s lgaran d lɛaqli. Rasul wi urgaz igellin ijla rrimzi. Alwizara ma tennam izdan aḥri. بسم الله. السلام عليكم. عليكم السلام. Merḥba xalti. Mani kan tgit? Labas darem? Labas a yelli, lḥemdullah. Ma kemmi, mani kan tgit kra n taẓayt? Labas a xalti, seqsa gim lxir. Hayya ḥntabɛen, lḥemdullah. Zayna, hati iwiɣ-am-d inna a kem tɛawen in ca Allah ar kud nna turut. Merḥba xalti, merḥba lmaḥal n mayat. Max ur d cekkeɣ fell-ak? Fis-ad am ur tsella. Hati ur akk riɣ as-t-id-awiɣ netta da fell-at ibezziz. Ukan ɣin tinim. Wala xalti. Is as-hellin iḥma xalli ḥedd ur tiwit imekli. Max ur darem ma tessnwat? Ɣayn ukan afas-nni ḥawid ma yenwan. Ifulki, ifulki, ad nit-tunfut yan imik. Qayyi hayna. Hati nekkin ad as-innan ad akk ur tessnwat. Rad t-id-nawi inwa ɣ berra. Acku tessent ukan tamɣart-nna iẓẓayen, qecqa-yas lqaḍiya cwiya. Yak a sidi, a nekk lliɣ sik ẓẓay, ar uqlay ɣ s udrar awiɣ deg-i sik ccuḍ n figgi uɣrad-inu, ar tigemmur jud nekk a innan aḥ. Iga-t lḥal, iga-t lḥal a inna ya. Ata xalti. Azemz-nni ḥtin tekkamt, izri azemz yaḍnin ayat. Max ma ssens naḥya. Timɣarin n ɣilad aɣ-ggutn iḥatan. Ma timɣarin uzemzan ay tteggan tigemmi. Ṣafi, ṣafi, ṣafi. Rad ftuɣ ad d-awiɣ imekli. Ṛeḥmam, ṛeḥmam. Bismillah. Aywa. Ha, bismillah. Ṛebbi s-iga lxir ad tirmt. Ma s-tiɣ nayna, ara d ukan timim in ca Allah. Yak dar ɣwad izdar ḥti tiwit. Iya. Awal makla-ns a xalti ar timi. Yak, ḥaqqan tmaṭelt i tinwit. Uhu ya inna, ati ɣar id-gam-d ɣass-ad kayan, acku tgellin ṭṭermi cwiya, tḥuss-as imi kkat inu ungaẓ. Nekk am ur teskert angaẓ, ad akk ur inna ugayun kisra bedda cttaɣ tiramat. Iḥtin-nna Ṛebbi a xalti, iḥtin-nna Ṛebbi. Bismillah. Waxxa inna, waxxa. Ar cta, ar cta, aɣrum. Awa ma tit-iziyyaḍ ɣilad ilkem. Nessenker tarwa zik. Tamɣart tegnu kan sul. La ḥula wala quwwata illa billah. Xalti, tifawin n lxir. Ini timekliwin. Matta tiziyad ilkem? Iheddur dar ma tsalat. Lefḍur nessuk-it-in, ad as-nslaḥ g imekli. Ula argaz-an igellin ur ic. Wa xalti, hati argaz rad d-isawi imekli-ns. Thenna dak ixef-im, Allah yehdikem. Iz nekkni ra ɣid neg izufrin. Zayda taẓriḥ ɣin illa ma tessnwat tessnut. Baraka-kem ɣ iḥatanan. Ata xalti ur ɣin tella lxeḍrt, ɣin ɣar imik n cceɛriya. Max ma yaɣ n cceɛriya? Ur tga lmakla. Ṣafi a xalti, cura-nna akk ḥata ittṣuni ɛaqan argaz-inu ad d-isawel blati. Ibbi, xalti, ad am-skriḥ ttṣewwira. يا سلام. إز الشعرية كتريد؟ راد ام دسنوغ الشعرية تفجيج، تيلي د الخاطر ن غيكلي كتريد، ولكن شو هذا مسكار تصور. تصا، تصا خالتي، تصا. تصا خالتي. يا سلام. اد ام تملح؟ بلاش، اد ام دسنوغ الشعرية. لا حول ولا قوة إلا بالله. تصور كا دا حني خاصة. أوالله ار ام ملغ تيمغارين ماد سوانت. اد ام حيحيحغ ني ك يمكوتنين. السلام عليكم. على السلامة الحلوي. ا كم يسلم ربي ا ينا. زينة، اوي زاك كرا ن طباسل غ ينا، ما غ نتكا الماكلة، ا كم يسلم ربي. واخا زمان ينو، واخا. نكا را تن يد ياوي يوي. نتات تكلينت ا تيطرمي. من ازورن زيك صباح تكشم الكوزينة. إغ اس نيغ كا ورا تسنفوت، تكال ور تكا ورا بلا غ تسنوا يميك ن الشعرية. هاتي غيكا نا تكا، إخصا ا تزرت إغ تاركود نا تناوال، وراد كيس توري. إخصا ا تسن غيلا يسوسي الروح ياضنين. إخصا ا تف الخاطر وكايو س يان يميك. اوا ما درا جا جمعات. الخلا، هاتي نجمع ديس. اوا هاي فتي غ تن يد اويغ. اوهوي يا خالتي، اوهوي. الحرمة ن غير كاور، غير كاور، يستهناكم ربي، راد ام ن ناويغ ار دارم. غير كاور. استهناكم. غير كاور. اوا زريت، تاغارت وكايو. يفولكي، اس ت يسربح ربي. ف الحكم ي ربي، نتان كا يسن ما كيم يلان د نكي. أما مسعودة نا اللي دا تكاورت، ور دي تيوي الأخبار يات. غير كاور ا يلي، نكا را تن يسمون، ور تصدارت. زيد تسنت ما تنيت ا خالتي؟ ويا ا يلي، ما زاوج كي. أبلا كم عاونغ ار كيغ تورود. ا كم يسربح ربي ا ينا يا جياخ. إز زريت ا زينة؟ إز زريت ما س ام نيغ؟ زريغ ما يي تنيت ا سعيد. ما تزريت ولا ما ور تزريت. اوا غيكان. هاك. سينا اغروم سرس واحد. الجلوفة الثاني. تكاورت، تفجيجت، كل غاية كما تيقان. بسم الله. هاي، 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 هاي. أبارك مليح. ما تكا ختان؟ ختا تكا الرايس الجديد، ار اس تيني نعيمة الديامان. هكاك. أو مزيان، يسخر ربي. آمين. أو هاي فتيغ. صافي، راه نشور دار الشغل. إن شاء الله يخلينا ربي. يلا، هاي ربي العوان. الله يهنيك. هني هاي فتيغ. نبدر ربورت نبدر. هكا وهكا واستمغار. زميتي يا خالتي. تكاورت وكان، ور دار ما تسالات. ما راد سالح ا خالتي، ما راد سالح؟ الكوزينة يالي عمرن س لماعن. ما راد ا نسيرد؟ واخ ور تنت تسيردت، ياك نيت هي اللي راد تنت تسيرد. أنا ويا بنت آدم ني غ تنت نسيرد. نكي س أمكان نيغ را تنت ناسي، خصها سخني في الكوزينة. نكر غين اد تسيردت لماعن ان، يعدا ار تقلت ار داخ يكشم وركاز، ما تن يد ياف غيكلي يسنيفل. ساس اقجداوال ني وكان تقابلت، من ازورن زيك صباح. صافي خالتي، صافي، غير سهني يخف نم، را تن نسيرد، غير سهني يخف نم. هاتي نكر. نبدر ربي، نبدر ربي، نموس ربي، نموس ربي. Sal lli tufa tmɣart rraḥt ḥ lkursi yad, ɣanaf ur tra dis tngiri. Lqudya ḥatan. Ma k-iskrni ḥatan. أشهد أن لا إله إلا الله محمد. الله. ويلي، ويلي، ويلي. حول ولا قوة إلا بالله. كموت جيت. الله، سيدي ربي، اد ايي تفت الصبر يكوتن. تفقيرت اد ور تزري وافولكي. يعاود ح لخبار اد ي سعيد. را يني يسك ور تريت يمي. يغ ف يساغ، را ست يسشرك خ يخف ينو. يروي كلو حليقي ا خالتي. يروا ين ور تا تنق تزريت. تسيت ا تمغارت سين الطباسل. تنيت يروي كلو حليقي. ما تيكمي ياد لي كلو يروين؟ ما را ست يسمون؟ هاد ا خالتي راد غرغ ي كرا ن تمغارت ما ست يسناران. ور زطارغ. هي نكي تيغ راد يوي يحت ن توريوين ن القهاوي، اوينت ن تمغارين. ما يربي كمي ما يكان تاوري؟ هاد ا خالتي غار الشهر اد لي حصاي. ار حكيغ لي فوكي. وكان ما تيحسرس ان شاء الله. تيمغارين حرانين، ار سكارنت تاوري نسنت ار كيغ غورونت. نكر ما تيغين. يلا، كل قدام ينو. الله سيدي ربي. الله خالتي س ور تحنوت. الله خالتي س ور تلا الحنانت. اي يمي وا بابا. توكل على ربي سرحت. يروي كلو حليق ينو. مي كيتارون. سعيد. نعم. عمو، سريغ اك سقساغ. اييه. يناك ور تكا normal. ماخ؟ ما ست ياغ؟ يسك اللي سقساغ ياك ور تمرض ولا كرا؟ است ينجا ربي. إنا تكلينت سغ ما يموت يكلين وفقير، اد يبدا توسي، تماغ تيد ايليغ كيغ اركاز. هانا الخير نس ور سار تتوغ. ما داك نيغ ا سعيد؟ هان غيلي تينيت ف يميك، العكس نس ا تزراغ. زاينة، ما س تريت اد تينيت؟ سعيد. نعم. ريغ اد اك نيغ كرا. اييه، ما را تنيت؟ هاتي غيكلي س اي تعامل يميك يغ تليت، هاتي ور ايس اس تعامل يغ ور تليت. اسمع منك. ار اي تاكا يان وودم يغ تليت، ار اي تاكا اودم ياضني يغ ور تليت. واه ينا تعزيت دارس، ار بدا فلام دافعة. تعزوت دارس وكار ينو نكي. زاينة، اد ام سار ور سفلدغ اد تنيت تاجماعت ا نصيد غاسا. نكي غيلي فلاي يلان نيغ اك ت. دبر وكايو، نكا كيغ وكان تزريت س والن نك. نومن س ربي نرضى سرس. ترا ديديتنا ولا الحروب ن تمغارين. ماش تماكار د يخسي قدان د يمي نس. يا Zur ad aɣ taru ɣaylli ujj ur yuru ḥetta yan. Ɣikann a rad as skrɣ, ur dars abla tkwwn. Maɣ a ta sul llan irgazn, irgazn ɣilad gan zud tili. Ikka-tt-inn urgaz iɣ d ikcm s tgmmi zund agerzam. Maɣ ilaẓ iḥaḍr zur iḥaḍr, ur nn ibba mya. Waya tɣẓant is asn tggut igellin lḥnant. Awa, a km isshnna Ṛebbi. A km isshnna Ṛebbi, ar k iḥamn d aḥfiḥ laxbar-ns. Yalla. Allah. Bismillah. Bismillah. Ay, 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 ha wa s tmɣart ar tsunfu, wa sr bik ma taɣin. Ssifsus afus-nm. Iɛedda ar tskart iḥatan a km id yaf Saɛid. Yalla, snq kullu mayad, a t trast lblaṣt-ns, a t tqasrt m twuri. Wak, wak a xalti. Izzi s ag igur tḥnnut. Hati ɣayad iggut, ra gis najj kra ṣṣbaḥ. Skr ma s am nniɣ, yalla, srbi km. Niɣ tufit-id igellin iga ddriwc, ar tskart ɣir ɣaylli trit. D iḥennu, maca ad illiḥ ɣid nekki. La illa illi hwan. Ar tẓrt timɣarin tggammit ad tnettut. Iba, ma iga ɣaya? Awa, hatti d aywi ha. Mn zik ṣṣbaḥ as tukan gableɣ. Maca tiqqur ubayyu-ns. Ur dari ma d as skar. Inna, han slaɣ i kulci s imezgan-inu, ur ḥtajjaɣ ma d iyi-tinit. Ckrḥ-ak a sidi Ṛebbi, ḥemdḥ-ak-t. Iḥka sul iẓra s wallen-ns, isfeld s imezgan-ns. Yah a Zayna, sfeldɣ i kulci. Awa cuf ma d ak-nniḥ i wawal. Han yan ak innan, nekki s sulɣ id ḥta ssaɛt. Ad ftuḥ ugma dar imma ar k-iḥsun fiḥ. Manik, dar ay ddar? Yah a inna, dar ay ddars. Acku han ur a gis tḥennu, ɣar inna-s lli s-tt-yurun. Max nekk ur giɣ zud inna-s? Tul dgiga xalti taḍsa waxxa git ur tella. Hitler ukan ad git ur d-inna. Awa, ajj-aɣ kullu ɣ tjemmaɛt-an. Zayd smun leḥwayej-nnem, ad kem-awiɣ dar ay ddar. Daba d-izwur, uhu ya yiwi. Ajj-i tamɣart nekk. Zayd tawi-d inna-s as tt-itgabel. Nekk ara yeftu. Uhu ya inna, ad ur tennid ɣikan. Mani trid? Ad ftuɣ aywi s tgemmi-nu lli iẓḍarn. Ma ḥtta ɣaylli f d uckiḥ ad t-skreɣ, ad ur t-skreɣ. Mara sul tskrt a xalti uggar n ɣikad lli gigi tskrt. Mara sul tskrt a xalti, mara sul tskrt. La ḥawla wala quwwata illa billah. Awa kiyyi ɣilad iɣ tellit ɣ lblaṣt-inu, ma rad tskrt? Yat tga inna-k, yat tga tamɣart-nnek. Awa faski afessay. Laḥ irgazen ma akka jlan, a gma ya ḥli. Ḥaya nmut ahlni s nṣar nebḍa rrinsi. Lxir ikka-d igenna waya kan di kalli. Ya nur ickrni sidi s lgaran lɛaqli. Lxir ikka-d igenna waya kan di kalli. Ya nur ickrni sidi s lgaran lɛaqli. Yani ṣanamu d lḥram ur di ɛaqli. Iɛawn Ṛebbi d lham ur iqib la win zi. Yani fkan afus i temɣarin d lɛaql. S abahra yettafa tillit ittsaḥamni. Zaken f lmatal n suri iqib la sawni. Yani fkan aḍar i wasif ar d nnemti. Lxir ikka-d igenna waya kan di ka.